Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, kuv ua zoo siab hnub no kuv Npaj Lwm yuav coj peb los tham tso peb Hmoob lub neej nyob rau yav qaum teb ho zoo li cas. Nyob rau peb lub neej nyob rau yav qaum teb ua peb cov nplej cov pob kws nyob rau pem tej toj roob hauv pes qhov zeb qhov tsua, txawm yuav li cas los yeej yuav khwv thiaj tau noj. Muaj nyuj coj mus laij tej liaj tej teb kws uas nyob ntawm tej roob zeb roob tsuas, mas khwv tiag tiag li, vim hais tias peb thaum ntsuj puj koob yawm txiv tau cog muaj cia nyob muaj tsev lawm es peb yuav khaws peb tej laus tej kev coj los ua. Tias thaum ntsuj peb Hmoob tsis zoo liaj zoo teb Hmoob tsev tsuas nyob pem tej toj roob hauv pes, ua lub neej nyob hauv pes tsuas cog pob kws thiab nplej xwb thiaj tau noj. Yog hais tias nej pom thiab no xav mus xauj saib peb Hmoob Nyab Laj teb chaws nyob rau yav qaum teb Xa Paj lossis nyob rau Lauj Kais, Npaum Haj, tej ko Npab Haj tej ko lub neej tseem zoo li no huv tib si nawb. Vim hais tias nyob pem tej ko yog tias yus tsis khwv tiag yeej yuav tsis tau noj. Yog li ko yus ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yus yuav tsum khwv kom tag, kom tag yus lub dag lub zog es yus thiaj tau noj tau haus. Tej me tub me nyuam lwm hnub loj tuaj thiaj tau nyiaj coj mus lawv kawm ntaub kawm ntawv. Vim hais tias yus ua lub neej nyob tso yav laus es yus tsis muaj lub tsab peev xwm yuav muaj, yus yuav tsum khwv kom txais cia cov nyuam txhob tes tshaib plab txhob tes nqhis. Yog hais tias yus tsis khwv ces yus yuav tsis tau noj. Yus yuav tsum siv zog khwv kom tiag. Xws li nej pom cov duab ntawm no, peb Hmoob tseem khwv li ntawd thiab. Tej toj roob hauv pes qhov zeb los tsuav yog cog tau ib tsob pob kws los peb yeej cog. Tej qhov kws uas cog tsis tau los peb ho tseem yuav txim av coj mus laub kom cog tau. Tej thaum yus yuav tsum pauv zug, pauv zog kwv av tej ko mus thiaj cog tau pob kws kom zoo thiab nplej thiaj li loj thiab pob kws thiaj li zoo tuaj. Tej toj roob hauv pes qhov zeb qhov tsua li no, ua lub neej nyob nyuaj siab kawg nkaus li. Tab sis xav hais tias yog txoj hmoo, vim hais tias peb Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw, es thiaj li tau khwv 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 los tsis yog hais tias yog peb haiv neeg Hmoob khwv xwb, luag lwm haiv neeg los kuj khwv ib yam nkaus li peb thiab. Yog li ko peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thov kom peb ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam huv tib si xaus siab ntso ua yus lub neej thiab mus tu qoob tu loo los lwm hnub tej me nyuam thiaj li tsis hnov tshaib plab. Lub sij hawm no kuv Lwm Lus tsuas muaj hais li no xwb, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog nej nyiam thiab no pab nrog kuv subscribe thiab like rau kuv, txhua txhua zaus kuv tawm dua lwm cov video tawm tshiab nej thiaj li yuav pom thiab nej thiaj li yuav soj qab tau lwm tau. Kuv zoo siab ua tsaug ntau peb tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no.